Bydd y fideo hwn yn mynd trwy'n union beth fydd angen i chi gwybod ar gyfer eich arholiad CBAC ynglŷn â diet Cytbwys a sut mae'r corff yn defnyddio brasterau, carbohydradau a phrotinau. Mae carbohydradau fel starch yn cael eu thorri lawr i siwgrau hydawdd fel glwcos. Mae glwcos fel arfer yn cael ei ddefnyddio ar gyfer resbiradaeth aerobig, lle mae'r egni cemegol o glwcos yn cael ei rhyddhau. Os mae'r corff gyda gormodedd o glwcos, bydd y corff yn storio'r glwcos ar ffurf glycogen yn y celloedd yr afu a chyhyrau. Mae'n bosib i'r glycogen cael ei newid nôl i glwcos pan mae'r anghenion egni'r corff yn codi. Mae proteinau yn cael eu thorri lawr i asidau amino. Mae'r corff yn defnyddio'r asidau amino i adeiladu proteinau newydd ar gyfer y corff. Enghraifft, mae rhywun sydd yn ymarfer corff yn y gym angen bwyta llawer o brotein mwyn cael digon o asidau amino i adeiladu cyhyrau. Mae brasterau yn cael eu thorri lawr i asidau brasterog a glycerol, ac mae'r corff yn defnyddio nhw yn bennaf fel ffynhonnell o egni. Mae braster llawn calorïau, felly mae yna lawer o egni cemegol ar gael i gyrff ni i rhyddhau a defnyddio. Dibynnu ar oedran a lefelau ymarfer corff, mae gwahanol unigolion gydag anghenion dietegol gwahanol. Yn gyffredinol, mae unigolion sydd yn fwy actif ac yn ifancach angen mwy o galorïau tra bod nhw'n ymlacio, a felly gyda metabolaeth ymlacio uwch. Wrth i unigolion fynd yn hŷn, mae nifer y calorïau sydd ei angen wrth orffwys yn gostwng, ac mae hyn hefyd yn wir os mae'r unigolyn ddim yn gwneud ymarfer corff. Felly gall ymarfer corff ac adeiladu cyhyrau gynyddu faint o galorïau sydd ei angen arnoch i gynnal swyddogaethau corfforol arferol. Mae angen i chi hefyd wybod pam mae'r corff angen fitaminau a'r mwynau cynlynol. Mae angen haearn ar gyfer cynhyrchu hemoglobin. Mae celloedd gwaed coch gyda hemoglobin, ac mae'r molecwl hwn yn galluogi'r celloedd gwaed coch cario ocsigen. Mae angen fitamin C i helpu i gynnal meinweoedd iach yn eich corff. Mae angen ffibr i ychwanegu swmp yn y system dreulio. I bob bwrpas, mae ffibr yn helpu eich corff i basio gwastraff. Yn olaf, mae dŵr yn rhan hanfodol o lawer o swyddogaethau a phrosesau'r corff. Nawr at y problemau iechyd sy'n gysylltiedig â diet gwael. Os byddwn nhw'n bwyta gormod o siwgr, gall hyn arwain at y cyflyrau cynlynol. Diabetes math 2, gordewdra a ffydrydd dannedd. Y rheswm y gall gormod o siwgr arwain at ordewdra yw y gall y calorïau ychwanegol o siwgr gael ei storio fel braster. Cofiwch, os nad ydych chi'n gwneud ymarfer corff yn aml, na fyddwch chi'n defnyddio cymaint o egni, felly gall unrhyw siwgr na chaeth ei ddefnyddio cael ei throi mewn i fraster. Gall gordewdra arwain at glefyd y galon a chlefyd cychreddiad y gwaed. Yn syml, gall braster a cholesterol rhwystro eich pibellau gwaed os oes gormod o fraster yn eich diet. Gall gormodaeth o halen yn benodol sodiwm yn eich diet arwain at bwysedd gwaed uchel. Mae cyfuniad o bwysedd gwaed uchel a rhydweliau wedi'u blocio yn cynyddu'r risg y bydd ceiladau gwaed yn ffurfio yn eich rhydweliau a achosi stroc neu drawiad ar y galon. Yn y werth nesaf, byddwn nhw'n edrych ar yr ymchwiliad penodol sydd yn edrych ar sut i fesuro faint o egni sydd mewn bwyd.